de gueule. Dans la mélancolique demeure où les murs s'émerveillaient de sa beauté, salué par les figures amies des lys, irradiant l'eau ternie des miroirs, l'errante est entrée blanche et nue. Elle n'a point refusé ses lèvres et les rouges floraisons de la joie ont fleuri impérieusement par la vibrante offrande de son corps à l'homme éveillé d'un long rêve. Il a plongé dans les coffrets de bronze ses mains fiévreuses et prodigues, et l'armure d'or et le brocart et les gemmes et le glaive ont échappé aux chaînes noires des ténèbres. Sur les seins, sur les épaules de l'errante, tous les trésors enfouis dans le sépulcre du silence depuis des siècles, des ans et des jours, resplendissent avec l'aurore. Au seuil matinal de la porte, elle se dresse en sa robe de pourpre qui recèle sous le sang figé de la soie, avec la cotte de maille, l'irréprochable acier du glaive. Pensive, elle s'est retournée vers l'homme qui fait un geste d'adieu, et comme hésitante et retenue par la puissance d'une main invisible, elle tarde à franchir le seuil. Je le sais, mon destin m'entraîne et tu le veux. J'irai. Je dois offrir au choc tumultueux, dès le premier appel de l'aube avant-courrière, ma poitrine héroïque et libre de guerrière, et mon poing brandira le glaive désormais. Je le sais, mais l'exil sombre où tu t'enfermais s'illumine pour toi de ma chair apparue, et radieuse encore, même absente, j'obstrue les portes de la nuit que tu heurtais déjà. Ami, dont ma venue importune outragea le manoir de silence et d'ombre inviolée, pardonne pour ton deuil de solitude emblée à l'errante qui part, chaude de tes baisers. Va, le soleil bondit dans les cieux embrasés, c'est l'heure, il faut franchir le seuil et vers les villes, te ruer en clamant aux oreilles serviles tout ce que les tombeaux t'ont livré de secrets. Viens et regarde, là de houleuses forêts, où les pasteurs de porcs se vautrent dans les bauges, puis des plaines, rumeur des blés, parfum des sauges, et les paysans nus courbés sous les sillons, à jamais, et plus loin des foules en haillons, troupeaux lâches que tu mueras en fauve harde, tourne vers le palais des prunelles hagardes, et des poings décharnés par l'immuable fin, sans que la torche encore s'enflamme dans leurs mains. Ce qui fut moi naguère et richesse stérile, et dépouille des temps silencieux utiles, autour de ton front jeune et de tes seins altiers. Voici venir un vol de signes déployés, le vol tardif et sûr des prophétiques ailes, qui m'invite au sommeil des ondes éternelles. Va, la chair que la mort heureuse requérait, s'évanouit parmi les choses, sans regret, maintenant que tu m'as affranchi de moi-même, et que tu peux, maîtresse enfin du double emblème, descendre vers les serres de la glèbe et des murs, et, selon le vouloir des trois monstres obscurs, tendre le rameau d'or ou férir de l'épée. L'homme disparaît sous les eaux immobiles, sous les eaux épaisses où ne palpite aucune lueur. L'errante contemple longuement le lac d'ombre monotone, puis marche, auréolée par la gloire du matin, vers les plaines et vers les villes orientales, tandis que sa voix dans la solitude chante les batailles futures. Âme, reviens en moi. Dans ma dextre crispée, je serre puissamment le pommeau froid du glaive. Et si le monstre ancien se rebelle et se lève, je rougirai le sol de sa tête coupée. Moi, celle qui connaît les suprêmes paroles, et toute la douleur avec toute la joie, je chasserai le loup et l'hyène de proie, et je vais emporter les royales corolles que les dragons jaloux gardaient des mains humaines, afin que le parfum des roses inconnues épare farouchement sous la voûte des nues
suscite dans les cœurs les désirs et les haines. Je viens à vous, frères penchés sur les emblaves, attelés à la meule au fond de l'ergastule, mon verbe lacérant l'antique crépuscule, souffle une âme de pourpre à vos âmes d'esclaves. Redressez-vous, sarclez les herbes parasites, lancez contre le ciel les pierres de vos geôles, et que les murs vaincus par vos fortes épaules vous ouvrent le jardin des terres interdites, où, plus belles, des fleurs de rêve vont éclore, en butin triomphal pour les races vengées, tandis que le sang vil des bêtes égorgées se mêle par mon glaive au sang pur de l'aurore.